бір ауылдың көңілді, іске мейірімді, сезімтал тұрғындары. Кейіпкерлер бір-біріне мүлде ұқсамайды. Ал егер бәрі бірдей болса, өмір қызықты болмас еді. Әкеден мұра болған ескі автокөлік, соны жөндеумен өткізген уақыт, өмір. Түсінген шығарсыздар, ол мен жайлы әңгіме ремекші. Есенжол Домбаевтың қалпақ киген адам әңгімесінің желісі бойынша. Ер жігітке бас киім жарасады. Үйленгелі жүрмін, сондықтан маған жаңа машина қажет. Сатыбалды Нарымбетовтың фильмі «Бала кезімдегі Дон Кихот» ел арнада.